Svona spurning með yfirlýsingunni sjálfa. Það fyrir að tala maður fimm hestar inn á einu, eins og það er svolítið mikið mál. En ég er ekkert á móti hringum að fara að beita braut að það kæmi það hvert og eftir öðru. Ég var ekki öll inn á einu. Þá sérðu hrossi í hringnum og út brautina kannski eitthvað svoleið, en ekki að 25 hross inn á og gleypi kannski augað eitt hross og tekur getur hér. Sýning án dóms eða bara yfirlýsing og ekki dómur. Ég held að þetta sé nú nógu í billi, eða ekki? Eða eitthvað allt annað. Eða eitthvað allt annað. Það er allt. Ég vil auka kröfunar á eldri. Þess að þetta byrja umræðan. Ég finnst bara sjálfur sko að hérna fækka þetta svo mann sem maður vill helst fylgjast með á landsbúti og kynnt sýningana. Og ef þetta fækka þá myndi ég helst sjá það bara væri sko 15-20 eftir hverju flokk sem að færa inn á móti, sko. Ekki námöld. Okay. Það er nú tvennt sem að ég sýningar á tveim stöðum, andar á hófna og landsbúti. Það er út til okkar að fara með út að annarkvæmt ég svæðið. Mér finnst allt til að þessi hugmynd að vera með lágmars einhver inn á auðvíl. Ég fækka hans lóta minna auðvíl. Það myndi styrta þannpart, einhver veit. Það var lágmars pröð. Tókst nú að notaði fallist myndefni, Helga mín. Séð þið að við þungum tökum? Já, við erum að skiptast á gleraunum hérna, okkurlega. Letta í gegnum nýju bókina. Er það að halda rauðinni? Mér finnst það mætti bara almennt hvað sem var landsmótt þegar það mætti bara snýtta sýningar. Það menn þurfa ekkert að ríða svona marga fyrir. Ég sem áhorfandi er að horfa á og það er í hrattanna eins og við vitum öll. Og hérna, svo þegar maður að ætlar maður að taka skeiði núna, hestum er að springa búinn. Og akkur getur ekki stýtt þetta, við myndum ekki stýtt landsmót henni, með því að stýtta þarna. Nei, að náttúrulega þegar það er farið á út í enda sitt hvorum megin og jafnir stoppað og ómældur tími sem þeir eru þá. Þannig að það verður ekki drjúgur tími sem að myndi styttast við það að taka bara harðar á þessu. Það er brautina bara greinina. Ég held að sko, ef við erum ákveðið því að við viljum dæma fram, þá held ég að sé auka skerpa á stjórnandana hana aðeins. Ég veit að hann tekur því verðum vitt hvernig gerðist í tíma. Svo þurfum við ekki tíu ferðir og við þurfum að fara með þetta niður í 8 ferðir og 2 yfirlit. Hugsið ykkur hvernig það myndi, og ef við tækjum okkur svo saman að láta ganga kvitt, hugsið ykkur hvað það getur sparað. Sjálfar hefur getur styrkt hverja sýningu um 1 mínútu. Þetta er svo skilvirt og þetta er svo einfalt. Það eru sko meir en 1 mínútu ef þú tekur 2 ferðir af. Þetta myndi ég, með alla mína reynslu veiskoti, held ég þetta myndi ekki nema verið til góðs. Minka álag, ágripa hættu og við sangjarnar í nálgun verkefnisins. Kæri, ég er hérna bara að tala örugglega fyrir hönd frænku minnar frá Sögur sem talar um þetta allan daginn, núna í haust. Búin að þræða svona fundi og eitthvað. Það sem tók eftir á yfirlýsingunni á landsmóti var það að það var alltaf verið að sýna fet. Því, það kannski var vegna þess að það var brjála veður yfirleitt fordóm og fetið kannski gekk ekki alveg nógu vel eða hvað. En svo kom yfirleitt og knapar reið inn á feti fyrsta og svo kannski í næstu bunu að þá reið annar hesturinn líka feti. Og svo í þriðju bunu þá var kannski þriðja hesturinn harðreiðinn á feti líka. Þannig við vorum með þrjár fetsýingar í allu yfirleittu. Í staðan fyrir annarkvært að bara hætta sína feti á yfirleitti. Knapa geta þá bara, ef það gengur ekki í fordóm, og bara getur þá tekið þá 2 ferðir í það. Eða þá að hérna, já, bara sleppa þig að banna þig sína fet á yfirliti. Þá styttum við tíminn. Gjörð, skekki líka myndina. Já. Og gera þá meira á yfirlitinu og hafa yfirlitið svona sem, þetta er nú
náttúrulega sjópunktur mótsins, yfirleitt á punktur. Já. Það var ekki líka að þetta er ekki að sína hægt stökk. Já, hægt stökk. Það snýst mest að stytta tíman, að reyna að ná betri nýting á tímanum. Að þá held ég líka að verði bara að skoða það enn betur að hafa bara hámar fjölda í hverju flokki innan landa. Þannig að sé þetta skipuleggja þetta bara alveg frá upphæði. Það eru bara 20 hross sem fara í þennan flokk. Eins og núna síðast við sumar þá lentum við því sko að bara í vikunni eða tíu dögum fyrir mót, þá var sagt við erum bara að byrja á sundi. Og þá bara bæði starfsmenn, knapar og allt og vissi ekki kannski fyrir þá bara að þá þetta byrja til. Og líka einmitt þetta með styttingu á ferðunum í dómnum. Ég held að halda fyrirkomulaginu eins og það er, en að... Þetta verður að stytta ferðunar eða fækka þeim? Fækka ferðunum. Og svo er náttúrulega eins og Gunni kemur inn á hann með og til dæmis við yfirlýsýningunum að það er rosalega erfitt fyrir okkur til dæmis sem voru sýnjöktu og þannig að halda upptanum þeirra svæði sem að uppbyttunarsvæði sem er alveg frá vindheimum og alveg inn á brautarum. Það er rosalega erfitt stundum að ná upptanum. Er það frá vallöfti og einu dæmi? Já, vallöfti. Og ég ef þú vilt fækja ferðinu, þá ekki frekar leggja til að fara eftir tíma. Eftir tíma? Já, bara fjöldum út. Á fór öllum. Mér finnst dagarnir á það fyrst þetta lögudagur, sunnudagur í lokin. Mér finnst þeir bara ekkert ásett mér einhver. Alltaf ekki sunnudagur. Nei, þannig mér finnst ekki vera hægt að minka fánudagslega mikið. Það var nú bara við að segja hérna væri þessi að mótin eru of löng og mikið þéttast. En er einhver áhuga fyrir því að breyta að aðskilja kumbatarhossin og kettishossin? Nei. Það sameinar verðlauna afhendinguna raunverulega og yfirlitssýninguna. Þannig að það verður yfirleitt sýning eftir hrossa og svo bara fá þau sín verðlaun. En svo getur náttúrulega ef eitthvað hrossi verið átt lélega sýningu þá getur það skyndilega verið í verðlaun. Já, þá kemur það bara inn þessum lakaðum. Það kemur inn, já. Það kemur það bara inn og þetta þarna bara. Eitt punkt sem þetta er líka hæsla fyrir hrossi verið líka fjölgang. Já, þau eru átt þreytt í verðlaun. Já, það er ekki rétt áttleitin. Það var fólk hissa fyrir hvernig að þessi verið. Já, mynd. Það var það kostnaður. Það kom inn á mótið og hafði ekkert séð hrósa. Þetta myndir náttúrulega líka sérst sko aðlega. Þetta myndir náttúrulega kveikja og nýtt fyrirkomulega. Það er það ekki bara þess öðruvísi reynda. Þetta er bara þannig. Þetta er líka spennandi. Þetta er náttúrulega bara ekkert stór hópur sýnenda sem er að fara í verðuna allt í góðu leitt og þeir eru allir á það. Þannig að ég held að þetta sé ekkert sem er hægt að ekki hægt að það. Góðs, þú séð þetta með ekki það. En verðuna átt ekki, er eitthvað sem að, eitthvað þar sem getum við gert þannig styttir í? Þetta eins og síðasta landsmótið, þetta var bara þvæla hvað var riðið mikið. Það var í dóm, það var yfirleitt kannski hver og dross og svo þarf að ríða einhverja kvílíkan fjöldar. Já, sérstaklega þessi sem var í tíundasveiti. Já, bestur inn á, sko. Já, það var riðið allra ringi, allra tíma, sko, og svo kom sem besti og hann var reitt ringu út af hann. Þetta er fyrst mjög góð út af því. Það koma bara inn á, stilla sér upp, svo eru þau hestandi kynntir og svo ríða menn 2-3 hefur sungið og bless. Það er svona það hefst að helgi. Þorvaldur. Ég held að þessi leið með fjöldatakur sem sé eftir að það er leið. Þá er þetta ákveða nákvæmlega bara fjöldan og allt svona og allt fyrir hann. Og þetta er ekki það langur tími sko, sem verður að sýna hrossin á. Þetta er 3 vikur sem verður að sýna mest á hrossinu. Þannig að ég held að þetta sé alveg færi leið. Svo er þetta góða hugmyndi með fjölda með tíma takmarkanir og kannski bara fækka ferð.